Dakop sa ginibog drug bypass operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Diyos marhay na hapon. Ako si Antoinette Eduardo Asinuya ang bareta sa oras na ini. Blessing and inauguration kan bagong satellite market sa Barangay San Isidro, Syudad ni Naga, ginibo kasuwagong aga. Uya ang detalye sa sakuyang report. Uminabot 7,670,500 pesos ang inalokar na pondo kan lokal na gobyerno kan syudad ni Naga para sa satellite market sa Barangay San Isidro na makukuha sa atubangan mismo kan San Isidro Elementary School. Kasubagong aga ginibo ang blessing ni Reverend Father Roldan Tordilla, parish priest kan Mater Salutes, na sinundan kan inauguration na initindiran man kan opisyales kan LGU Naga sa pamamayo ni Mayor Nelson Legacion. Mga opisyales kan Barangay San Isidro, Markets Enterprise and Promotions Office Department Head Mon Florendo, mga stall owner asin iba pa. 14 na mga stalls ang nakabugtak sa nasabing satellite market, asin 13 digdi ang iguanang nag-uukupar. Manlain-lain ang mga binibenta, iguanin mga gulay, prutas, karne, bado, bulong, tinapay, milk tea, asin iba pa. Sigun Kimon Florendo sa paagikan pagkakaigwanin satellite market sa Barangay San Isidro, sarong lakdang subot ini para masimbagan ang pangangaipo kan mga tao para magkaigwanin haraning mababakalan. This is a living testament of how the city government led by our city mayor na hilimon kung ano po si mga pangangaipo kan mga nagenyo po. As sinahiling po sa tuwing alkalde, dati ang kamugtakan ng merkado publiko ng Dulit nagarutan papa na magi pong modelo kan mga masunod pa pong mga satellite market sa mga barangay. Labi-labi man ang pasasalamat ni Barangay Captain Veronica Panganiban kan Barangay San Isidro sa LGU Naga. Sa ngaran po kang barangay opisyal kami po na ugmata. Kumbaga po nalaganig din ni Mayor ng satellite market. Sarong sabi may lang po kay Mayor nalagan po tulos ng satellite market sa barangay San Isidro. Ano para sa GNN TV48 Naga, Antoinette Eduardo, Newsbreak. Mientras tanto, apwera sa satellite market sa Barangay San Isidro, Syudad ni Naga, may iba pang proyekto ang lokal na gobyerno Kanaga na planong gibuhon sa ibang barangay. Uya ang sakuyang follow-up report. Determinado ang lokal na gobyerno Kanaga sa pamamayo ni Mayor Nelson Legacion na simbagan ang pangangaipo kan mga barangay sa ngaranin mga proyekto. Apwera kan satellite market sa Barangay San Isidro, dakul pasubuot ang mga proyekto kan syudad na nakalinyada na pwedeng gibuhon sa iba pang barangay. Bako lang po sa Isidro, kundi iba pang mga barangay, kadakol ang kaipuhan pa gibuhon. Mga proyekto, mga programa na kaipuhan po, bako lang sa tuyang syudad, kundi siringan, lalo-lalo na kada barangay, kada komunidad. Tinawan man doon ni Councilor Jose Perez, City Councilor and Chairperson kan Committee on Investment, Trade and Economic Enterprise, an magayon na epekto kan mga proyekto siring kan satellite market sa syudad ni Naga. Grabe pong karahayan ang dinadara kay niyo. Pigdadarata po ang pag-asenso kan syudad mismo sa mga barangay. Naihirasman kan Vice President kan Satellite Market Stallholders na si Engineer Junmar Ray Aguilar an sa iyang pasasalamat sa magayon na epekto kan pagbugtak ng satellite market sa saindang barangay. Nagpapasalamat kami sa LGU Naga sa pagtaong suporta sa mga barangay, especially dito sa mga upland kung saan mas nangangaipo talaga ng mga karagdagang proyekto para mas mag-unlad man ang kabuhayan ng mga tao dito. Para sa GNN TV48 Naga, Antoinette Eduardo, Newsbreak. Yan ang mga bareta sa oras na ini. Padagosan ng mag-antabay sa GNN TV48 Naga para sa iba pang mga bareta. Ako si Antoinette Eduardo. Diyos mabalos kan sa indong pagantabay. Dakop sa ginibog drug bypass operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng
ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak!